Christian li leishiya, hi rāzangkahai saikora, chingri eina ningai mathāmeisei, ningai shikhui eina Vareli khokharum tharan Varena maringphāsāmara. Chieina ningai khamathā hi, hili malāngda ningai mathālāk eina seihā sāsei, Vareli ngasomisei. Ningshinai, ila atam ili lamnida. Ajava ili matuithei khamei, ili themkhamei, mathāmei kachungkha leiya, kha inala khala, kakhalan pai makhalan thei chida, Varewui mingli jikahaina. Nana chi khi matuira lamda nei kha Varena zangmida, kashok shok matuihaora. Pheomilu, kachikathāna manganāngai, o kachikathāna thāda ili kahāngnei da phaningsā kha pheomilu kha iva chi hāngki kaji maningmana kha, khamathāwui lungli matuisāda thāda kachang mashung eina, changkokla thāda matuimi haoki. Iwui mingna Hotringshang CS ya. Shangnao hi sangkhala mi sāngaida program li mazangrarmara jihaokida CS mang sanghaina. Full va mahāngmara chi phākhuinaola. Pheisā mang haira. Arui kathar kāda khalei saikora khipāmeikhala va matheithura. Yarshong einala Varewui otram mathāsālala ani makhang kazangnao. Kha ina Vareli complain masālākna ningshiya. Amik sheknai kha khamakhao va tāhaiva shina da. Welcome sāli kala nathumli thāda ngahānngai jiya. Delhi li makāranglakha, nathumna Delhi li kapambingli kathāda phaningsā, khi machuksākhala, thāda na khalatta machukyangla, khamathā shong eina phaningsā, kachakshi shong eina phaningsākhala. Iva shimān makārangla Delhi chieina chakshi kol eina phaningsāya. Kajipava, pao chi ramshongla Delhi li, Mumbai li, Bangalore li pamlei jiakhava, khamathā shong eina mashāsāmara kachungvana. Chakshi shong eina shāmeisāya. Khararnaobingnala chi yangngaisāra da phaninga. Hi khiwuivang, na ithum khalatta ngahānsa. Na ithumna hili kapam, hi kathāda pamda lei. Yang ithumli kathar kālaga, khipāli kasāmamda lei, kathāda pamda lei, chiwui athishurda pao hi shāser jina. Chieina ramshong hi thāda mamatuipa pamda lei, khamashung leihaokida matui jina. Chieina katharbing, nathumli hāngngai pava, hili nawui ot nawui vang, nawui ot sākhavai vang, nawui mirin semkhuikhavai vang kakā sāra. Ithum hi hili kakā hi kachāng kashāng kateiteida kāya. Kaikhanava zāpai mangpai maleimada shimkhurli thākhaida kakā zangngai. Na kālaga mirin chi mamalaihaolu, okathuiwui ringphā hina chang. Na ili kasui kachungkha rāra. Varelila kasui rālaga na ili khiwui kasui marākida. Chieina hiva hiva kasui rāra, hiva hiva ning shaptitlu kha, chili kathāda i ngararra kajipa chi. Mina nali chakshi matuihai sāpai, ning mateolu, nana khi sālei, Varena na khipākhala theikachinna, tisui tiuri chakshi shāsāranu, matuisāranu, yangkharā mang eina, kha na ot sā kathāda pamda lei, kaji eina shākhi sālu da hāngngai. Nawui katang kashili ningsangngai sālu, nana top one shoksai jilala, nana ringda khalei chi ungshungka jimana. Mili makahaolu, mili mapānda mahailu. Ot kasābingnala, na ngasotnaopana ot khamathā samphanghaowa da, tolop chungmei samphanghaowa da, ning mateihaolu, thing tharā mang samphanglala, Vareli ningshida ngasot chikatda, thing tharānao chila, ningyāng tonglāk eina khuilaga, khuitheilāk eina khuisa. Atam rāsāra chunglāk eina khaini atam. Na ili kateonao eina, hithāranu, hithāranu da Vare khangarān sāra da shitsangda ot sāvāsa. Kala nana ot sāra, tamra, hithāra kaja mathei makhavā tharan, hili khararnaobing kachungkha pamda lei, pastors bing, kala amei achon ngarā, kala lairik katam shongla kachungkha leili, athumli ngahānlu, mathinglu, athumna mathingmira mathān tutup khipākha nangkaida makhalanlākmara. Akha khanina hunkha vang khalan sālapai, awui ot ngarut ngalang zāngaida kha, ana nali mashoilākla tammira sāra. Chieina ithumli shoida khalei hi, ithumna approach masākhalei da, mamangahān khalei hina kachungkha shoihaowa ithum kathar kakābing. Chieina ngasotnao hi, hiliva, ayu kachungkha leihaowa. Chieina nala khamang kasā vāthuihaipai. O khangri vāthuihaipai. Kha nana khararnaobingli, hili pamda khaleibingli, mashunglāk eina, approach kasā tharan, kala church li mamalailākla na ngalang kayākha zāi jilala, Vareli mamalailākla thangkha kashoklaga seihā rākasā tharan, nawui kasui chili yangpakshap milākra. Nganingkhui kashap kala matāzangla nganingshap samphanglākra kaji hi inala chithāda experience manghaokida, thāda chi hāngngaina. Kala nawui ngasotnao, o, hili amei achon ngarā kapamli mangzāhaowa, pāhaowa da ithum mayangkhaihaisa. Ya, ithumna mayangkhai, yangkhai kahai chang, na i khipā do. Ya, thangkachida ithumli morei kasāmina, morei kaphungmina. Laga ithumna Vareli maishalāk eina zang hi machuksa. Ya, hi ngayi kamang hi yang chang ithumna Vareli ithumli morei kaphungrala pheoshon leishishon kaji thāda ithumwui achinao ngarā hili mangzā pāda khaleibingli ithum leishisa. Khararchan sāsa, ngasosa, kha matāzangngaila ithumwui shongvāva makhun khavai sālaga Vareli khuiungsa chitharan Varena kayākha ringphāra. Chieina hi atam thāda zanglen thāda khuilāk haokida hi tanchak khuilaga thāda matuikahai chieina nathumna ningkharā lam sāmihailu, kha hi malung ringnahaida, ithumwui kachungkachai, na i zangzangda amang zaipai jiakha, mangnaingaina yang, thāda manghāngngaina, ya amang zaipai, ida, hi ithum Vareshi otsak lam. Chieina katharbing, kala kachamabing katongkha, aja wui eina thuida ithum seihā sāmisa, athumlila ngasosa, kala Tangkhul ram, kala Vareli ngasotmi khavai kala mi jati, dharma kateibing yangrālaga, o, Vareshi hi thālākla mo kaji hi, iya va pung sā katongli mangā khavā chi sālāksa chi hāngngai, kala thāda Isaiah wui thāda kapisangngai khalei, chapter 41 kala tuizā 10li yang, mangachihailu kajiya i nali ngasomidalei. Ina nali yangpakshap mira, i nawui Varivarana, ina nali kalikhada manaothālākmara da. Hithāda Varena ithumwui vang kayākha leishida kathara Bible li thāda hāngmei, chieina ithum kathara kacham katongkha ithum aja eina thuida katongkhali leishi manaolāk eina kala otsak eina mathālāk eina sāda ithum iya kasāli mangā khavā ngasāranu kala freshers bing ithumli ringkaphā kala kula khamahaiya la sāranu, Delhi li kapam mi ringphāmeiranu kala ithum kacham katongkhala ringphāmeiranu, ningshi kala chingri eina nganāmi Vareli masot chikatda katongkhali chingri kahai chi samphang.